Con el doctor Ashley Cruz, alcalde municipal de la ciudad de Ciguatepeque. Doctor, pues diferentes proyectos, diferentes acciones se están realizando aquí en la ciudad de Ciguatepeque. Este día, pues aquí en el Boulevard Francisco Morazán, realizando inspecciones. Sí, el día de hoy, pues viendo el segundo día, recuerde que esto inició ayer con la remoción de la capa de asfalto del lado derecho viniendo del centro de la ciudad y preparándolo ya para lo que es la compactación y luego lo que es el tiraje de la primera capa de concreto hidráulico de 20 centímetros que vendrá a unir ya la parte final de lo que es la parte final del Boulevard Morazán con el puente del barrio San Juan. Estar bien claro, Ariel, que simultáneamente está finalizándose también el pavimento a la altura de barrio El Carmen, calle 21, enfrente del Ministerio Público, a escasas 48-72 horas que terminen ya de fundirse ambas trochas y solamente esperando que termine lo que son las aceras. Haremos un retoque de lo que es el sistema de iluminación, más la pintura respectiva y esperar los días que dice ya ingeniería para proceder a la entrega de los vecinos. Una vez terminando lo que es barrio El Carmen, pasamos a lo que es la unión de barrio San Miguel con barrio San Francisco con los fondos de caminos productivos. Este proyecto específicamente aquí en el Boulevard, doctor, era una necesidad que la población tenía y era una exigencia que se había hecho por varios meses y ahora ya se está dando una respuesta. Era un clamor popular, Ariel, y nosotros pues esperando que se diera el tema de la transición entre el CIT, INVES, INSEP y toda esta gente, pues nunca se dio y yo no puedo estar esperando que la burocracia del país tome decisiones, me toca tomarlas y así que se tomó esto como bien. Es así como nosotros el día de hoy ya estamos iniciando nuestro segundo día y a espera de que después de esto viene lo que es la segunda trocha, viene lo que es el tiempo de espera de lo que es el secado para proceder a lo que es la apertura de lo que es las diferentes arterias de nuestro municipio. Estar bien claro, seguiremos presionando para que la concesionaria COVID, a través de los fondos que tiene el fideicomiso, le sea acreditado el proyecto de ampliación del puente y proceder a lo que es ya a la ampliación del mismo para el año 2024. Siento que este 2023 lo veo complicado porque la parte burocrática del país pues nos está obligando a que los trámites sean extremadamente lentos y no sea asignado. Sin embargo, la voluntad de la concesionaria está y solo queda en manos ya de una firma para que esto sea acreditado a la empresa que ejecutaría lo que es este trabajo de ampliación a la altura del puente. Doctor, me hablaba usted con respecto al tema de los caminos productivos. ¿Cuándo podríamos ver que ya inicien los trabajos con dicho proyecto? Caminos productivos va a llevar dos etapas. Primero la ampliación del sistema de alcantarillado que ya fue aprobado por la Junta Directiva de Aguas de Ciguatepeque por Corporación Municipal. Se van más o menos 300 metros. Luego de esos 300 metros pasará a lo que es preparar el suelo cemento para fundir y conectar esos 380 metros. Yo diría que por tarde la próxima semana empezarán con los trabajos tanto de alcantarillado y luego la preparación. Vamos a ver si podemos simultáneamente los 40 metros que ya tienen alcantarillado iniciar la fundición del mismo a la espera de que la topografía lo permite y posteriormente pues ya el trabajo final que son esos 380 metros que van a conectar barrio San Miguel con barrio San Francisco.